Apaan sih? Wah, bom waktu mau mampus lu. Ah, iya, bom. Bom. Kagak dah, kagak dah, kagak. Enggak, pokoknya enggak. Bukan, bukan. Bukan. Di mana ada bom begitu sih? Bom, Mat, bom. Hei. Coba kali, coba kali. Coba, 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 Mbak, angkat, Mbak, Mbak, angkat, Mbak, angkat, Mbak. Angkat, Mat, Mat, angkat, Mat. Bokir, No, no, angkat, angkat, tuh, angkat. Bokir, petinya bokir. Bokir. Cium, cium, cium. Bokir. Petinya bokir. Bokir. Mamat, Bane. ini sampah gue udah kumpulin, nanti gue jemur. Udah kering gue bakar. Iya. Nah ini botol, kaleng, lu galiin lobang, lu pendem. Mama yang pendem. Iya, bukannya lu yang gue pendem. Kaleng mau botol. Iya. Ah, Mat, cerewet amat sih udah mau kerjain juga. Ah. Lu juga lagi, Ti. Iya, nabrak. Apa? Gue bilangin, celana gua sama baju gua bebek kotor lo. Emang boleh minjam ini? Pinjam sebentar aja juga. Agak mau gengsi lu masih kuno aja dandanan lu. Ya, ini kan dipinjam buat kerja bakti. Celana pengen kerja bakti pakai celana gua. Wah, sombong. Kayak Orang-orang anak dong nih, beliin. nyelengin, boleh nambah. Ya kayak, makanya kayak nenek dong, biar nenek-nenek nyentrik. Gali lubang tau, gali Ini tau. pendem nih, pendem. Pendam. Aduh, udah gali tuh, iya. Abang itu. Supaya bersih ya. Udah ngomong Nanti aja. kalau Pak RW, Pak RT datang, Bapak Lurah datang, rumah kita bersih kan kita di alam. Nah, ya kan. Kebersihan pangkal kesehatan. Kesehatan. Udah kasar. Kesehatan. Gali, gali tong. Ki, Bebe Ti, tanahnya Iya. pukulin. Kalau udah dipendem kaleng-kaleng, biar busuk nanti. Mak, mak, Apa? nih, Apa? peti nih. Apaan? Nah, Hah? Peti, apa itu? Mati. peti nih. Hah? Peti. Ya, apaan? Peti apaan ya? Lihat dong. Wah, gali coba gali gali itu. Jangan, Mak. Lah. Nanti orang mati di dalam. Jangan, Mak. Jangan nanti ada bangkai di dalam. Ah, bego lu. Wah, masa orang mati di sini? Ya, ntar kalau dibuka dia ngembus jadi itu tuh yang jadi Dracula. Jangan, Mak. Jangan. Tutup lagi. Nora nih, Nora nih, Nora nih. Nora. Kalau peti orang mati mah panjang, tolong. Aduh, pesek. Pesek, pesek. Pesek juga kan gua malu. Beh. Kalau kagak gua lu, apa ada jadi ada lu. Tong, tong, kali tong. Ini pasti peti harta karun. Barang perhiasan ada di sini. Kita bakal kaya. Bakal kaya. Bakal kaya. Kaya kita, Mak. Pendekannya gua buka perusahaan dealer. Bukan dealer, ngiler kali. Ngiler emang boes. Eh, kalau kita punya duit, kita beli tuh rumah. Nih, rumah si Amir. Amir, kita jangan berat. Hah? Berat, hah? Berat. Bantu, bantu. Apa ini? Eh, apa? Udah bersih nih semuanya? Udah, Ini ada ini. Gali apa lu, Mat? Ada peti. Ada peti, Pak Pangsip. Eh, Ada jangan peti. sembarang gali aja lu. Siapa tahu tikus anak. Anak tikus. Bukan. Tahu juga tikus-tikus juga. Kita bilang sama masa anak tikus. Apaan, Mat? Mat. Coba, Mbak, coba nih. Selamat keinjak nih, selamat keinjak nih. Ada apaan ini? Ini punya Nggak tahu gue. peti. Coba, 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 bantuin, ah. Bom nih. Nggak kuat lu. Bom lu, bom modar lu. Bom apaan sih? Wah, bom waktu mau mampus lu. Ah, iya, bom. Bom. Kagak dah, kagak dah, kagak. Enggak, pokoknya enggak. Bukan, bukan. Bukan. Di mana ada bom begitu sih? Bom, Mat, bom. Hei. Coba kali, coba kali. Coba, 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 Mbak, angkat, Mbak, Mbak, angkat, Mbak, angkat, Mbak. Angkat, Mat, Mat, angkat, Mat. Bokir, No, no, bokir. angkat, angkat, tuh, angkat. Bokir, petinya bokir. Bokir. Cium, cium, cium. Bokir. Petinya bokir. Bokir. Ukiran. Ukiran. Pakai ran, ukir. Jadilah kuat amat sih. Coba bantuin dong, dong. Bantuin, bantuin. Bantuin dong, bantuin dong. Bantuin dong, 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 dong. Lu cuma nyuruh doang sih lu. Bantuin, Pak. Mat, udah minggir biar. Ah, cepat, cepat, cepat. Bebe, Awas tuh, banyak beling. Beling nih, hati-hati. Angkat, Mat, berdua, berdua, Mat. Angkat, angkat. Lu, Nur, angkat kapan dari berdua, Nur? Aduh. Angkat apa angkat? Angkat, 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 angkat. Awas, meleduk gua nggak taksir ini ya. Meleduk gua nggak tahu nih. Awas, meleduk. Angkat ini. Angkat. Angkat, Mat. Ilah. Wah, tuh, saya kagak. Oh, masih ada kunci, nak. Kunci. Sunda. Wah, buka, buka. Belum. Kapintong, kapintong. Ini beli mulu ini. Ini beli ngapa nih? Mau dipendam ini lagi dibersihin. Ngapain kami mati nih? Pak RT, Pak RT, lihat tuh. Pak RT. Peti, Pak RT. Di Lihat mana? Pak RT ada Di sini. peti. Itu. Di lubang Pak RT. Hari-hari orang beranak. Wah, Wah, Hari-hari. bukan. Ah, udah itu balik itu. Bila orang hari-hari dia pernah pakai peti. Tahu Peti ini ini peti mah apa Pak RT ini? ini peti. Udah bertahun-tahun Pak Apaan? RT. Apaan? Ada apaan, Pak RT? Peti, ada peti. Peti, ada peti. Ada peti, peti. Lah itu dikunci. Tadi Iya. kunci ini tuh. Di dalamnya, dalam tanah. Oh, kalau gitu jangan dibuka dulu dah. Lah. Ngapain? Nanti bobok ini, kan ini kebun Pak Amir nanti ya. Calon Pak Amir. Wah, lu kan. Enak aja. Ngapain lu? Iya. Ya, itu nenek-nenek. Selamat yang tadi. Udah Iya. di lubang itu. Iya, tapi ini kebun Pak Amir jangan dibuka dulu. Itu ada kuncinya Pak Amir nanti gua Lu mau ngapain? Eh, Dorna lu mau ngadu ya? Dona mah tangannya kengkong ngopen kagak. Wah. Dorna. Jangan aja buka. Ah, ini bener-bener. Ntar dulu. Milik ini, milik banget ini. Milik ini. Baba, jangan nakal. Ini gua pengen tahu dalamnya deh. Pengen tahu dalamnya nanti dulu. sembarangan aja. Buka deh, buka. Jangan Gan, dulu. gan, gan. Pasti barang perhiasan. Biasa lagi. Aduh. Apaan nih? Ini apa? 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 Apa nih? Ini peti kan lu tahu pada semua? Emang dia tadi Ini milik gua tahu nggak? Bocor deh tuh. Biarin. Ini semuanya yang ada di sini milik gua tahu nggak? Milik siapa? Kan lo ngontrak, lo kan ngontrak. Ya ngontrak. Ini tanah yang ada di sini semuanya milik gua tahu nggak? Termasuk diri lo kalau perlu gua bunuh, gua bunuh. Eh, selama masih ngontrak yang ada di sini punya kita ya, Mak ya. Jangan punya hak sendiri. Ini dia lagi gali-gali di situ, ada gituan, ada Iya. peti di situ. Iya ini kan tanah saya, jadi kan ini milik saya. Ini adanya dalam lubang. Siapa yang bilang di atas kepala? Ini berarti punya gua nih anak. Nggak bisa. Enggak, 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 enggak. Kagak bisa. Selamat yang nemu duluan. Enggak, ini pegangin, pegangin. Enggak bisa, enggak bisa, enggak bisa. Pikir-pikir sendiri. Eh, Jangan, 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 jangan. Ini ada RT tolong Pak RT. Jangan, jangan. Lah, ini punya, punya. Nah, gua mau punya satu. Memang lagi satu. Selamat yang nemu duluan. Kenapa, kenapa, tunggu, tunggu. Ini Ini nenek nggak tahu diri nih. Nggak tahu diri emang gua lagi duduk ini kan Ini lagi. Pak Lurah ini kan tanah saya. Ah, terus? Lah ini ada peti kan berarti punya saya. Nih, Pak Lurah. Tanah-tanah dia, rumah-rumah dia. Lo ngontrak apa beli di sini? Ngontrak. Ya punya gua berarti semuanya. Eh, masih dikontrak masih hak kita dong. Pak Lurah, emang Pak Lurah, bener Pak Lurah. Saya yang nyaksiin Pak Lurah. Pertama saya yang nemuin. Lu dempet Kalau memang ini adanya di sini, ini betul kan? Mamat yang nemuin duluan. Hah? Mamat yang nemuin Yang duluan. ngambil kan Mamat. Mamat. Enggak, Duduk, jangan duduk. sih, Mak. Jangan sih, Mak. Pak Lurah keinjak, Pak Lurah keinjak. Ini Pak adanya di lubang. Iya, ada di lubang. Mati gali. Ah, terus? Nih begini Pak Lurah, saya mau tanya Pak Lurah. Ah. Ini semua tanah saya, dia kan pada kontrak. Iya. Berarti apa-apa yang ada di dalam siapa punya? Dulu, dulu. Ini nggak bisa. Apa dulu? punya. Diam, jangan Jadi, campur. Gua Kalau ngontrak tanah lu, usir lu. ini, rumah ini dikontrakin, berarti yang mempunyai milik ini yang mengontrak di sini. Kan tadi lu Iya. kontrakin orang lain. Emang masih mampu bayar? Bayar masih. Yang gali Mamat duluan. Iya. Ini kan berarti rezekinya rezeki si Mamat. Iya. Masa mau ngakuin, nggak malu, cuek, cuek. Gimana sih, Ki? Kecuali ini rumah saya kagak bayar-bayar kontrakannya. Ini lingkungan kontrakan saya. Rumah saya masih kontrak. Kecuali saya kagak kontrak itu saya salah, Pak. Udah jadi semuanya, nih Pak Lurah jadi ngalamin dia. Hah? Bukan ngalamin Berat dia. sebelah. Ini Mimpin masalahnya apa kalau berat sebelah? bukan ngalamin, bukan ini berarti kan miliknya milik si Mamat. Iya. Siapa nemuin si Mamat? Siapa yang bilang itu milik si Mamat? Mamat cuma nemuin doang. Ya kalau ini miliknya Pak Amir, mungkin Pak Amir yang nemuin. Kan ini si Mamat yang nemuin. Iya, nemuin. Tanah siapa? Tanah Pak Amir. Nah jadi berarti punya siapa? Ya, saya tahu tanahnya tanah Pak Punya Amir. siapa Pak RT kalau begitu? Tapi miliknya milik si Mamat, Gua bukan milik Pak minta-minta Amir. dalamnya ada ulaknya tuh. Jadi semuanya pada belain. Makan tajin sama belau. Mudah-mudahan dalamnya ada ulernya, ada bomnya biar meledak. Kalau begini lo pada kerja bakti terus-terus. Wah, perlu kerja bakti. Pulang, Ben. Nah sekarang Coba. dibuka. Buka, Mas. Dibuka, Mas. Buka. Apa dalamnya? Hak milik kita, Mat. Iya, milik gua itu, Mat. Tapi gua ngikut kan. Ya. Ntar saya bagi. Ikut belakangan. Doang. Apa ini? Coba. Boleh komisi deh. Barang emas. Wah. Lemper. Lempar. Apa? Terus dibuka. Kalau kamu Kasih, Pak. Pak RT, Lurah. Ayo baca. Hah? Baca. Saya yang baca nih. Oh, baca Saya. coba. Buka. Nah, coba biar jelas. Terus. Kalau kamu kepingin harta berharga, silakan gali lubang 100 meter. Nah, Dari sini mengarah ke kiblat. Besok pagi, ingat. Besok pagi. Jadi, Mali, Gali 100 meter dari sini mengarah kiblat. Kiblat. Bapak RT Coba. belum tahu, no. Bapak. Pak RT belum tahu. Coba, coba. Coba, coba.